Selamünaleyküm arkadaşlar. Dünya o kadar değişik bir yer ki, kimisi dört duvar arasında esaret altında, kimisi özgür olduğu halde özgürlüğünü yaşayamıyor. Özgürlük bence dağlar, ovalar, yaylalar, doğa. Özgür olmak isteyen insan bir motor olmalı arkadaşlar. Motor özgürlük. Motor hangi marka olduğu önemli değil. Kaç para olduğunun önemi yok. Nasıl bir motormuş hiç önemi yok. Ama motor benim için mükemmel bir özgürlük. Motor olan insan özgürdür.